Ministru Obras Públikas husu ba emprezáriu sira labele fa'an tutan projetu ba ema seluk. Ministru Obras Públikas husu ba emprezáriu sira ne'ebé manán projetu husi governu atu iha responsabilidade no hapara aktu ida fa'an tutan projetu konstrusaun infraestrutura ba ema seluk. Governante ne'e mós husu ba emprezáriu sira buka atu aprende kaer rasik projetu sira ho responsabilidade, nune'e Estadu kontinua tau fiar ba sira. Setór privadu dala ruma imi ha'u iha ha'u-nia kantor balu ba ha'u duni. Ha'u duni sira, sira hirus ha'u. Hanoin dehan site ba liu, trata ha'u iha Facebook, dehan, oh, família de'it, kolega de'it, la'ós. Ha'u duni tanba ha'u hatene imi hotu. Ha'u hatene, ha'u la gosta ida maka fa'an-fa'an ne'e. Hetan oportunidade lakohi uza hodi aprende. Hetan oportunidade fa'an de'it. Hetan persel ba hola karreta, la hatene, la iha responsabilidade morál ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ba imi hotu-hotu. Ho haraik ante tebes. Ho respeitu tomak. Para ona ho. Para ona. Mai kaer ba. Ne'e ka, ne'ebé laran metin ba, ita prezidente iha ne'e, prezidente CCI iha ne'e, embaixadór, governu, ajénsia barak iha ne'e hakarak ajuda ita, hakarak ajuda ita hotu. Ne'ebé ha'u husu ba ita hotu, importante liu mak ita-nia vontade atu aprende, iha vontade hakarak servisu, importante hakarak hatene tuir, buka nafatin estuda, para ita hotu kapasita ita-nia an, ho nune'e ita-nia nasaun, ita-nia povu, ita-nia rai, ita-nia erói sira bele tau laran metin ba ita hotu. Iha sorin seluk, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste mós konkorda ho intensaun husi Ministru Obras Públikas nian no husu ba emprezáriu sira atu para ona ho hahalok fa'an de'it projetu ba ema seluk karik la iha kapasidade atu jere, labele obriga an. Ha'u konkorda, ha'u ohin rasik dehan tiha ona. Dala barak ita hatudu liman de'it ba parte governu, parte polítiku sira, mas ita mós tenke haree ita-nia an ka lae. Ne'e realidade, ita hatene. La'ós hotu-hotu, mas barak liu, para foti de'it, para depois fa'an de'it, simu de'it komisaun. Ida-ne'e la loos, ha'u mós prezidente Kámara Komérsiu, ida-ne'e ita la eduka ema. Ita hanoin katak kualkér orsamentu Estadu ne'ebé governante sira, polítiku sira fiar iha setór privadu, atu ajuda mós dezenvolve ita-nia rain. Entaun, karik fó projetu ruma, jere ho di'ak, mós uza orsamentu ne'e, fundu ne'e bele diversifika fali ekonomia, ha'u mós mai konstrusaun sivíl, maluk barak mós mai konstrusaun sivíl, maibé ida-ne'e mós atu hetan forma ruma, atu hetan fundus ruma, atu bele diversifika ekonomia, ajuda ekonomia rai-laran. Fó empregu ba barak, maluk barak bele presiza empregu. Ida-ne'e importante. Ne'ebé ha'u hanoin katak deklarasaun señór ministru fó ne'e, señór ministru hatene realidade ida-ne'e, la'ós notísia fó. I ha'u asume ida-ne'e, ha'u mós ko'alia ba maluk barak ona. Katak, hanoin para ona ho buat ida atu foti de'it projetu, fa'an projetu. Se ha'u-nia kapasidade bele halo kios ida, halo kios ida. Kapasidade halo estrada ida, halo estrada ida. Labele obriga. Hotu-hotu ho tempu i prosesu, ne'e ka? Governu promete kontinua fó fiar ba setór privadu hodi ajuda dezenvolve Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.